Nag-abot sa 18 sako nin basura ang natipon sa ginibong Scuba Surero o Underwater as in Coastal Cleanup Drive sa islang sakop kan Calaguas Group of Islands sa Vinsons, Camarines Norte. Binilugan na sambitan ng aktibidad kan mga personahe kan Philippine Coast Guard, Provincial Tourism Operations Office, Camarines Norte Scuba Diver Association, mga estudyante asin mga opisyal kan barangay. Sigon sa PCG, regular sindang nagigibo kan sirig na aktibidad, kabali na ang pagtatanom ng mga mangrove sa manlaylay na lugar sa probinsya. Bigyan kami narman kan PCG ang mga LGU na pagirumduman ang mga turista na likayan ang pag-apon ng basura sa dagat. Huli ta delikado subot ini sa mga coral o coral reefs asin sa mga sira. Pag-i-aware po yung mga turista natin na kung maaari, dalahin nila yung basura nila pag alis nila sa isla para hindi naman po natin madagdagan ng maraming basura yung isla.